Ade marero di temboké. Eh, pas tuh. Iya. Lisongan bang ini. Kéngkén dulu. Ru semut, semut apa marero di temboké. Bantal Sumbing. Maju. Sumbing bantal. Bantal Sumbing. Sumbing bantal. Sing si wewe nih. Ayo dijut. Nyén munyi to. Pidan. Maru to. Kéngkén to. Wéh, ini di dia. Aduh. Nana. Ternyata seni-seni nak ini. Aduh. Pura mukir. Cén mukir. Candi mukir, di jeroan pelinggih-pelinggih mukir. Wayang kalangan mukir. Né sing mukir. Kenapa dah nih? Klés. Oh, klés. Batu sikaté klés. Caplus. Apa bahasa dini caplus? Wih, lén mula. Né apa mau kudus né, nah? Cek apa, apa? Biasa, calonarang nak mula né kéné ada. Semuk. Ah, semuk kéné solar ki buané. Ada solar. Wih, tumbén, tumbén cang igel di Perayu lo luar biasa. Ah, ijo, ijo, ijo. Cek apa? Cek apa, baca ya. Adi awak iki. Jelema di Bangli, patuh-patuh di Bangli sing nawang gumi, ci. Yé. Ijo nek di Perayu. Sing. Mana? Ijo niki. Wah. Ijo. Di Tabanan. Badah. Di Tabanan. Oh, iya, ke Bangli. Oh, iya. Bapak seger nih. Tabanan orang. Iya, orang Tabanan nih, kameramen nih, kulitnya biru dongker nih. Ah, biru dongker. Sing biru dongker. Mana bodoh? Klau. Oh. Sing, tapi yang begitu nah hitam-hitam manis begini. Nah, hitam-hitam manis ya. Manisnya hilang, hitamnya gitu. Eh, cai belakang surya-surya doén. Wih, ternyata luung resepsi Ida Betara. Resepsi. Oh, dekorasi di resepsi. Sing acara pernikahan nih. Ada rencana pernikahan. Tulen aja lo narang dini dia nggak ada kelir gini. Kelir dadi kéné nih. Dadi apa? Kelir dadi makerék. Ah, makerék. Men menék tuun ka kérék kan. Tuni pas kan nih. Engkén. Kadén nak rangno kalau makecok mai ke kerik. Oh, ternyata. Tembus gitu langsung. Kadén cang mesti membakar kayaknya sih. Oh, cara-cara di Badung, di Badung. Kok gitu? Soal membakar kan. Wah, gitu. Apa di Badung membakar sih teh? Cai dong ngelék-ngelék Badung nah. Cai pergi no Badung, ci jelék-jelék, ci sing demen cai. Nah, nah. Aduh, ki bukan bisa ci nah. Ci pergi apa ci? Badung. Tapi ukasné mabalik di Center. Kéké. Bangli juara dua lomba barong. Bangli itu dalam sejarah tercatat Bangli juara dua lomba barong. Badung juara dua. Juara satu. Wow. Wow. Juara satu Badung ya. Satu Badung. Cai walé-walé cai Badung, Badung juara satu tapi jadi sing tawang jadi. Juara kuda kadén kali. Badung juara satu. Au. Eh, Bangli ngirim apa sing? Wah. Tapi di Badung pergi udu. Adi udu aja. Ya sing udu dia aja ke Bangli ngigel. Bah. Oke, itu cara ci main ci. Udu ci udu. Udu ci udu. Oke, itu cara. Ngoyong nih, ngoyong nih. Nanti ke Bangli kan. Oh, dia tuh jauh di Badung, di Badung main ngigel ke Bangli. Hah? Ada ngajak ci ngigel main ke bunuh diri. Ci. Berarti kan jangan lé aja nak dini. Karena ci di Badung sing kanggo. Aget ada anak di Bangli nganggoang ci. Ngoyong nén. Engkén. Yén mau tawang ci uli Bangli. Hah? Ngigel di Bangli di Bunut Puja sing ci ané. Panitiané ada koné. Cang nak tawang, tawang cang lais di Bangli, sing bani panitiané ngubungin cang. Adi? Wah, nyanan misi deh talar nyan gitu. Sakalen ci ané sing kain ngigel hubungina bo pasti ngidang. Ih, sing. Nah, nah, nah. Asing metaksu ci ngomong gitu, cang orang cai coba. Nah, nah. Eh, bedi, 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 bedi. Bedi nak gedé. Tumben, tumben tengal bunyiné tuh dia. Biasanya banyolan tuh. Dijané banyol gitu, siapa banyol nang bedik ya. Nyet. Oh, dah, dah, dah. Mau jadi cerek nih. Mbok sai dingeh gitu. Tengal cai. Nyet tengal. Ci. Kemudian cang aja ci ngigel. Ya, oh. Cang ujang aja beri kenal, tengal lo. Oh, tengalan ci. Cek nih. Cang udu ci tengal. Cocok. Pregina udu dan pregina tengal bersatu. Oh, ada, ada, sebut tangan, ada, ada. Aduh. Diastun udu, diastun tengal. Yang penting ngidang ngibur ida dané semeton ini, dia butuh tepuk tangan, man. Aja. Ini ada nih ida dané semeton yang menghargai seni dan budaya. Saja cuma di Perayu kan, Bu? Biar Perayu. Bunudén. Hah? Bunudén. Aduh, Bu. Di Bunudén. Tawang ci artin bunudén. Apa artinya? Bunut dan dén. Bunut dan dén. Bunut itu punyan kayu. Dén itu artinya minggir. Hah? Ini nak penonton liu. Oh, cang ngerti penonton liu. Ngelak-ngelakan ati uli sulahan mai ngigel. Ati ngelak-ngelak ati ini maksud ci? Bunudén. Bunudén, bunut, kayu. Dén. Minggir. Dén itu apa? Adi minggir. Minggir coba ci di tengah margoné, din, din, cing minggir tabrak ci. Oh, gitu. Oh. Nah, nah. Tapi ada artinya dong. Apa bunudén? Bunudén. Bunudén. Bunut punyan kayu. Dén minggir. Punyan kayu itu simbol kekokohan. Kalau kita sudah kokoh dalam membentuk sebuah masyarakat, yang negatif-negatif bisa disingkirkan. Oh, senawak ini mau pergi ke Badung. Udu. Cai somong, cai. Padahal mara cai ngerangkai dodona. Ci uli jo, Tingas. Tingas. Ti. Ti. Mati. Ngas. Ngas. Bau badan. Men tingas. Asal mau ngada bau badan cine cak mati timpale. Wah, ajem, Cio. Cang, eh. Oh. Lumbuan. Lumbuan. Lu. Lu. Kamu. Bu. Mu. Apa? Muh. Muh kuangan. Oh, berarti ci lemu kuangan. Oh. Oh, benar nih. Sing gitu artin, sing gitu artin nih. Benar tegah ci ameter tengah. Baik, ci sombong san ci. Lumbuan. Lu. Lu. Kamu. Kamu. Mu. Mu. Muh kuangan. Oh. An. An. Aksara. Lumbuan. Ketika kita menjadi orang, Gitu. Eh, kok bingung? Bingung niki, bingung. Sing, bingung, malu. Bingung, bingung. Nén malu. Aduh, mulai lagi. Ketika kita menjadi orang, Hah? Ketika kita menjadi orang, kurang dalam penampilan, tapi bisa lebih dalam aksara, yaitu ilmu pengetahuan. Nah, apa contohnya lebih cai? Tingas. Tingas, eh, tingas. Tingas. Mati. Eh, cai. Yo, walek-walek. Ini ada tingas ini di gumi di Bangli. Ada di Tembuku. Oh. Tuh, gumin ci pasarannya Lumbuan besik ada. Dija ada. Karena di Bangli, kalau di Bangli. Bang. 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 Bara. Ah. Li. Li. Cini gede, cini. Ayo, bo misi li, cek, cek, karo. Aduh, tuh, bo aksara suci. Sinawa. Lemulu. Dadi li. Ha. Yén sing le né sing mulu. Apa? Luglék. Yén le né misi ulu. Ya meroh. Bangli. Bin Bangli. Bang. Bara. Bara. Li. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah artinya, merah itu artinya semangat, berarti masyarakat Bangli semangat membangun seni dan budaya. Badung. Badung. Bad. Ba. Bad. Bang, gitu nah. Sing bad. Adi bad. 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 Bad dalam bahasa Inggris disebut bad. Bad. Sedih. Ah. Hah? Pelih cai to. Pelih. Pelih. Pelih, pelih. Yén bad tuh kadang gua madungan di belakang. Apa tuh? Yén bad tuh kan buruk artinya. Oh, bad tuh buruk. Oh, yén sad, sad, sad tuh harus sedih. Sing ya sad, sing sedih. Cry itu menangis. Sing. Apa? Yén sad, sing sedih. Apa? Yén cang sad, bahagia. Adi sad. Ajak kurenan jumah begitu sad, bahagia cang. Wah. Mara ci ke kata ai. Rajani orang kurenan, kurenan. Badung. Badung. Sut, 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 sing dadi walek-walek, sing dadi walek-walek. Do, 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 dini cau-cau ngawak ci, dini nak gumi seni dini. Oh. Sekan, di sekan. Prayu, Prayu né, Bunutin. Bunutin Prayu. Gumi seni dini. Di kéné yang tinggal kéné pedampiak, kéné semeton né, kéné ajagan seni budaya, tinggal semeton di Prayu ini kan cara kéné ngerari. Di Prayu, orang. Bunutin. Di Bunutin lah. Cai lalen mau muncul. Kéngkén to, kéngkén to. Kéngkén cara gending rari dulu. Kéngkén to. Ané kéné cakup, cakup balang, luung titi, luung pengancan. Begitu? Tumbuh gigi becat ngejalan. Wah, kéné. Ah, ya cakup, cakup balang. Ah. Cakup, cakup pang keneh, pang dadi mabesik, ang. Begitu? Balang, balo, balo masyarakat. Begitu? Pang mabesik masyarakat ini di Bunutan. Sing gitu? Ah. Bete apa to? Luung titi, luung pengancan. Luung titi, luung pengancan. Ah, titi, titi. Pengancan, pengancan to. Pengancan, ah. Begisiang. Titi. Titi to jalan. Titi to jalan. Ayan semua luung jalan, luung, luung kegisiané pasti nemu sané madan rahayu. Ah. Bang, bang, tepuk tangan. Tumbuh gigi apa? Tumbuh gigi becat majalan. Oh, gigi to. Gigi simbol rua pinedo. Simbol rua pinedo. Ada jelé, ada melah. Ada jelé, ada melah. Ah. Oke. Kéngkén gigi ke mapalu né. Ah. Betén jak dhuwur. Ah. Yan suba raga, mana, mana? Oyong, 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 oyong. Ratu Betara madak, lightingé pang busul jitné. Bebekisan lightingé. Aduh. Sing, sing keras, soalnya sing mau kesiap, sing, sing, sing. Biasanya kok. Gumi po gerubuk. Ah, sepanan, Ci. Udah, dong. Cai mau insan. Oh, nah, kéné, nah. Dong, dia lampu barak itu, eh. Weh, onen ngereh né. Mawan, Ci. Nyén, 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 nyén. Mawan. Mawan. Oh, di luar ada mana di Mawan, budu-buduan. Oh, berarti nak lumuan buduh-buduhan. Mau uli Bangli tuh namping rumah sakit jiwa kayak gini. Bu, cai buduh. Ajan. Oh, ajan gitu, nak ada ajan gitu. Mula kéto munyi lumuan. Ajan. Benar Cak Duni ngajak cai ngigel ke mai. Daripada bungut ci ditu di Dinas Keuangan. Ah, di keuangan. Lemo mau bating mau nyangan ditu. Maksud ci? Eh, cang matakon jak nyaman ci. Bisa ngigel, Gus? Bisa sing. Bisa apa sing? Pang jelas tuh. Sing. Yang di lumuan jelas bisa ngigel sing bisa. Bisa sing. Tuh. Bisa apa sing? Sing, sing bisa, bisa sing. Tuh. Bisa apa sing? Bisa sing. Artinya bisa sing gitu. Artinya sing. Jak sing bisa gitu jak gini. Cuma mesti bisa sing. Ah, ci. Eh, cek. Cek, cek, cek. Eh, luung sound ini, oh. Cek, cek. Isi oh. Inggih. Bahaya. Semeton titiang sareng sami. Oh kan? Pidaging nawegang titiang. Ibu-ibu, bapak-bapak, sané makta komo. Adi sané makta moko, komo, komo, komo. Yén lanjutin bendek tuh bahaya. Makta kompek. Aduh, dingin dingin wacané. Sudah, Wan, sudah, Wan, Wan. Wan. Kena pasang jangkrakan dur nape isine cai. Cek. Ah, gitu kan luung. Ah. Apa cang jani tumben ngigel dini di Bunutin. Tumben kan? Tumben cang ngigel dini di Bunutin. Ini cai pidan sai ngigel dini. Pidan man. Dadi celuluk cang pidan dini. Sekonden cang dadi bondres, nu SMA apa SMP cang. Dini bo ingetang san atarene cang abo cetul itu dadi celuluk tengah kalangan. Wah, wah. Cang betul. Ane mesuryak nawang niki. Oh, kan nonyo nawang. Weh, saya jarang cai pergi dudu. Cai dadi celuluk ki cai bangga. Ugas tuh celuluk ke. Wah. Liu man kene. Man apa? Man aplaus. Man aplaus apa? Man tepuk tangan lu tuh ngabung-ngabung cetul tang. Nger, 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 nger. Ini parkir srek, baru ngigel. Sudah, musuh ngigel, ben cuma cetule ben balik. Tuh ngudiang mai ngabung motor ni mai. Oh. Sing lah gae. Orang buduh. Oh, berarti lumuan buduh-buduh. Buduh. Makejang nak buduh itu. Sing. Mendur aja. Nah, ditinggal sama buduh. Di karena sing lah rumah sakit jiwa. Wah, di Bangli. Seger. Konyang seger di Bangli. Sing ada unduk. Ini di Bangli orang Cibuduh anake. Oh. Itu onyang lu mau di Bangli nih. Oh. Pulang pesan nasi mulih nyana. Asal ngigel di Bangli, orang nak Bangli seger-seger. Ah, nak Bangli seger-seger. Ah, sitang-sitang ya. Nana. Aduh, deh. Bedik, ya cang ora ya? Coba. Nana. Aduh, bedik ya. Lumuan deh pergi nang tengah liunan. Weh, campah, Cie. Aget jani pergina Calonarange sing uli Kintamani. Meli Kintamani? Jani anggap patih uli Kintamani, prangda uli Kintamani. Kintamani apa? Songan. Inggih tuh. Benyah Calonarange. Benyah nih. Jamin benyah. Eh, contohnya, contohnya nih. Wah, pesu rangda uli tidur. Rangda. Oh, ngeluh rangda. Inggih tuh. Ru Pandung, mai bat tebekin nukine jani ru. Eh, orang cenyak. Mbak, kita sautnya jak pati. Mas saut pati ya. Inggih tuh. Aduh, jak sing sabaran baju bawa jani bakal kepengen. Nyak latih bisa negosiasi kene nih rangda ajak Pandung kan. Negosiasi? Oh. Kene negosiasi. Pandung. Pandung. Aji kuda bajir akilo jani ru. Apa bajir? Jir dah dene di danu, di danu. Jair. Hah? Jair. Jir ada nih di songan tuh jir ada nih mata rubah bungut songan nih. Tuh jir tuh jir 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 lu. Yen dogong ada nih. Sekan jir. Sing dogong ada nih di bebisikan kembur. Wah, nih jelema sing bisa mapeta jelema nih. Cang ora aja sing bisa mapeta jelema. Nah, lu. Jani pesu rangdane udah tidur. Oh, ngider jani nih. Kengken dulu. Ngider, sret, kangin sing malu. Yen kangin, kengken. Metu geni maring kanang purwa. Ubah-ubah ci sastra nah. Iswara dewanian. Merangki kita merangki, mai banga bakul lajajir. Sing dah mau apa nih, rujir ada, ada. Tabia Maradona. Aja ada Tabia Maradona. Hah? Artis Maradona. Sing, Tabia ada Maradona. Sing artis Maradona, sing ada Tabia Maradona. Sing ada Tabia na konden mabuah, kang buang ba sing mang Tabia na, Tabia na Maradona. Marameton. Bana kita bungut kaja nih mau ubah bungut kaja nih. Jak usah-usah. Nah, sing ngerti lo peta jelema. Borangan nak kita beli kaja. Minyak itu di. Baterek sing dah mundur ba karadang karadang. Tuh di kaja ada Bintang Danu dah. Bintang Danu. Aduh, apa masih ada uangan nih, jelema nih. Aduh. Ajan berarti baju lemah wudu. Cicir paling sing wudu kan. Aduh. Rangda, pesuang boy, boy. Kemudian. Sip. Ada misi mak jerek kan. Aduh. Sip, panan doang, Cai. Aduh, kewa bener jadi begini. Angkat penyanyi sing ada lisongan. Oh, ini lisongan. Oh, iya, lisongan penyanyi ini punya. Makanya yang penyanyi tuh liunan uli Buleleng, boy nyata tuh. Iya, nulis songan lagu apa contohnya nah? Iya, nulis Buleleng, nulis Karangasem cocok dari penyanyi. Cocok. Karena serba E logat sih. E. Oh. Semut-semute marero di temboke. E pas tuh. Iya. Lisongan bang ini. Kengken tuh. Ru semut-semut dia marero di temboke. Nyak dari. Nyak ben lagu lu ini tuh. Kengken. Doleh ja adi ya I Bulan mengkeb di durin ambune. Sono lisongan. Iya. Doleh ja adi ya I Bulan ba mengkeb di durin ambune jo. Ya napa kada cek cek di lu jaba cek siapa bulu nih. Nyalatin. Eh. Ora dong dong. Yen dong, yen dong memanas saya ada. Orang kewa yang di Sawangan tuh jamunya ngalap jir gitu orang mana ya. Jir. Yang jir tuh nak ngalap gitu. Ya cara dini kan ngalap gedang gitu, ngalap duren itu sih ngalap jir. Keke ngalap jir. Nah, Sauno. Ngejok ada aneh. Hah? Ngejok. Itu nak ngalap. Kan ya nih ngalap gedang ya nih. Kaki jaru nih bakal ngalap jir. Ngalap jir. Tengah nunggu nang enak cai. Tuh kita mani dong. Tuh kita mani ya lumbuan. Lumbuan lung bahasane do orang-orang. Hah? Lumbuan lung bahasane do orang-orang. Iya, luwung. Sekan. Aduh. Jadi lumbuan do anak meletet, guys. Ya kan? Wih, mbok itu gede san jetek lumbuan. Orang jet nih, tuh sing kanggo tuh harus jetek. Sakaluna lumbuan lebih-lebihan bungut cara cang. Ya, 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 ya. Lebihan. Ani kenceng bahasane. Ani kenceng? Di tiga. Oh, nak jana. Aduh, kengong lu. Itu di tiga mau lah. Oke, di sisi mau yang urusan karena dia di sisi jangan mitra. Becek kenceng bunyinya itu. Becek oke, becek kiwah, itu becek cai, jangan ada becek cai. Gitu. Becek kengong lu, sing idam, bo. Gitu tuh di tiga tuh. Tiga tuh. Oh, di Kemang Merdo, maru mulai melentet saja. Melentet, eh, ben melentet, melentet, sajan, sajan melentet, melentet kan di lumbuan. Ben melentet. Ah. Kayak gitu. Aduh, nang kang uang jo. Yang kini bau unduk ke. Bes berat yang magai jeng berat reka. Aduh, yang gitu bahaya gitu. Orang pasti ada kasus. Kasus nih. Aduh, nak uli tiga. Nganten ke Kemang Merdo. Kengken. Nyak. Nyak nih. Nyak. Kengken. Iya kan jadi nih. Oke, berapa cuma sibuk urusan panak iya di sini mau mitra. Sibuk ini duke ini bani. Misalnya nih mani, nang ngadeng-ngadeng jelo. Yang bisa dadi orang yang gede baseng nih, jadi jagur. Baru kan, bukan nyagur beliwak nih, Pak. Tuh baru foto. Yang misalnya ada kebakaran, Das. Hah? Ada kebakaran. Wih, berat. Ben berat. I Wayan, kengken to, umane puung. Teka mobil lampu kene, teka mobil kebakarnya. Kengken to. Wiu, wiu, wiu. Enggak lampu umane. Tapi ci sing nawang gasne kejuaraan. Iya. Di lapangan Kapten Mudito. Di alun-alun Kota Bangli ini jadi pidan nih. Oh, pidan. Oh, genu jelek tuh. Badung lah alun-alun sih sing. Ye. Oh. Ugasnya kejuaraan itu. Kejuaraan. Kejuaraan sepak bola. lantas Kembang Merta. Ajak songané. Kéngkén, oh. Wah, ditu ba main sepak bola né. Komentatorné uli Kembang Merta sih. Bisi? Uli di songan sih. Oh, cek penontoné sing ada balih sepak bola. Mau balih apa? Bunker ya. Bunker né? Wah, jani uli songan ngaba bola né. Uli songan ngaba bola. Komentator songané ngomong, Oh. "Aduh, I Wayan bang ngaba bola jani, bang tendang abana kangin bang I Wayan jani. Wah, jani bang I Wayan jani. Bang ada sudah tendang apa baik ikut. Baru jani tangkep po gini gedé. Kaking kenang jani je kalah beda. Jani macam mana I Wayan macam tendang, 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 tendang. Anu, to adané saling mengisi ya. Saling mengisi. Ada né kenyataan, ada né indukan. Ah, ada né kenyataan, ada né indukan. Kéto, Bo. Gas to cek seru pisan to, gas to. Joh guminé to. Berarti lemu Bali antik-antik to. Antik lemu Bangli né, sing cara ditinggas montoan ké munyiné bisa ngigal bisa. Yén cai cocok dadi yang fosil. Adi kata? Oh, bungut besik aéng liunné bisa. Cek cara radio cai. Ih. Oh. Iya, iya. Aliang jang tunangan sih jadi ini. Hah? Aliang jang tunangan. Becenik ya, Bang. Ih, ini kan. Awas. Selemu ngadak-ngadakin gitu, cek ngadak apa yang bangke. Wéh. Ada kejai nih. Nyamo to, nyamo. Sing nyamo aja wani ngewalék. Santai, Joy, santai, Joy. Bang Mani sih gamel nih, Nyen. Ajan sing kegong kremasi nih, dong. Sing kegong kremasi, kremasi. Wah, Rinaldo. Ada macam-macam. Sing nawang. Cai macam-macam. Ini madan sing kegong kremasi. Kayaknya sun magamel, ya kremasi lo langsung. Nah, ngebuk, ngebuk, menggending, menggending, menggending. Sira nang urip menggending kok. Lagu napi? Lagu napi? Lagu napi niki? Lagu songan, lagu songan. Duh, duh, duh. Diolas, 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 diolas. Woi. Olos, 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 olos. Duh. Aduh, apa Pak Kaden petang zaman nih? Wéh. Ngene, ngene. Aduh, ini siapa nih datang ini? Aduh. Halus. Woi, perlu nak yang dirah. Woi, sing, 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 sing. Sing ini. Sing, sing, oh, sing. Sing, kau udah selalu sini. Oh, sing. Woi, apa gaé ci cah-cah ditu di jaban ajak dadua, apa gagarang to misi jarjir, jarjir. Goda. Di songan nih. Nih, mesti ngomong nih. Di songan. Nih, mau dagang jiré di songan nih. Pasti pengepul jir nih. Pengepul jiré, bani. Éngkén kena ci orang gelah madagang apa? Oh? Jir. Apa tuh jir? Apa dah sing ditu déh? Hah, maksud saya nih. Déh, kowe wis nganggo déh. Batik. Apa? Apa nih? Batik. Apa nih sini? Sing. Apa kan ini nih? Cang siapa dah nih? Tanah yang kamu sudah. Yén jatiné yén kita prawira ngejak pesuang, ibadah ngejak maksiat, bocah kene dini ru. Woi, alas. Engkén. Ah. Cang jeritné. Oh. Engkén. Alas. Oh, yén alus kéné harus takon alus. Yén gelah lakar medal né muka jani, patutné cai ajak dadua kéngkén. Satmaka dadi parekan. Nyén ya, nah? Adi misi gelah-gelah ya. Tawang. Yén bo alus kéto ngomong, munyi alus, Bang. Kéngkén. Nang énggalin jo. Pesu. Cai munyi gelah. Kenapa ngalus to, dah? Kan kemang merdo, Bang. Yén sing pesu-pesu aja gedeg basengi, aja jago. Alas, kelawaning galir kita. Galir, galar, ya, galar. Galar kita. Galar, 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 galar. Gedeg basengi, aja jago. Wah, mula saja. Wah, wah. Bahasa ijo to, wah. To bahasa bang. Bahasa bang, wah. Wah. Bahasa bang, bahasa bang, tak ada. Oh. Tiga bang, ya. Uling bang nih, Pak. Pantes jenengné cara siap. Maksudnya? Uling di bang-bangané. Oh. Cara siap, Pak. Oi, galang cai menyacap-nyacap cai gadak jelah ngesetel cang peleng cia. Bani nyetel, gedeg basengi, jeg jago. Enggih, Ratu, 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 Gusti. Ini nada. Apa satu ini? Hah? Ratu Gusti Patih. Patih Madri yang kan. Sing, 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 sing. Apa nih? Raden Jodi Serano. Hah? Raden Jodi Serano. Bang kéto mana bener. Ayo, Ratu, Ratu, Ratu. Raden Jodi Serano anggon Palungguh Ratu. Ampura titiang jauh-jauh matur, duaning titiang nénten uning, durus, durus, durus mau anggon Palungguh Ratu. Aliang-aliang tongos ibaje. Panjaga moné tongosé linggah kal ngéngkén kal numbak dini. Si sing mesti. Memang kalang kéné nyibakan. Oh. Dini prai dini. Biasa.